gdybyśmy tak mogli żyć zapachem ziemi. I jak powietrzna roślina karmić się jedynie światłem. Ale musimy zabijać, aby jeść. I okradać nowonarodzone z mleka ich matek, by zaspokoić swoje pragnienie. Wykażmy więc pokorę. Niech stół będzie ołtarzem, na którym składasz czyste i niewinne z lasów i pól, by stały się jeszcze czyściejsze i bardziej niewinne w człowieku. Gdy zabijasz zwierzę, powiedz mu z serca: ta sama siła, która odbiera ci życie, zabija i mnie. Ja też będę zniszczony. Prawo, które wypchnęło cię w moje ręce, mnie także przekaże w ręce Najwyższego. Twoja krew i moja krew jest niczym innym jak tylko sokiem, który karmi drzewo wieczności. A kiedy zgniatasz jabłko zębami, powiedz mu swoim sercem: twoje nasiona będą trwały we mnie, a twoje przyszłe pąki rozkwitną w moim sercu. Twój aromat będzie moim oddechem i razem będziemy się cieszyć. Jesienią, kiedy zbierasz grona z twojej winnicy, by zgnieść je prasą, powiedz im z serca: ja także jestem winnicą i moje grona dostaną się pod prasę. I jak młode wino będę przechowywany w naczyniach wieczności. A zimą, gdy sięgasz wino, niech twoje serce zachowa pieśń dla każdego kielicha, w której zabrzmią wspomnienia jesiennych dni, winnicy i prasy.